Igama lakhe nguTaDanger, indoda yalapha ePolar Park eDimbaza kweli phondo leMpuma Kapa. UTaDanger uthi ulolongisa abantu abangoosisi abafuna ukwehla esiqwini, abafuna ukuthoba izisu, nabantu abangoosisi abafuna nje uhlala bedlamkile apha kweli ziko lakhe lokuzilolonga. Uthi amajita angaza wona emini, abantu abangoosisi bona baze phaa ngorhatya lwemivundla. Uba nee-sessions zamadoda odwa nezabantu abangoosisi bodwa. Uthi lo mfana ubone kuyimfuneko yokuba kubekho iziko lokuzilolonga apha kwindawo yasePolar Park eDimbaza, nanjengoko ebefudula engusozihlunu noneentshinga phantsi kwegama lakhe uyaziwa apha kwindawo yaseDimbaza. Abantu abacinga banomthandabuza tu. Isakhono anaso lo bhuti kuqinisekisa ukuba ilizwe loMzantsi Afrika noluntu ngokubanzi luhlala lodlamkile, kwaye abantu balapha eDimbaza bathi ngaske lo bhuti aye nakwamanye amaphondo afundisa abantu abangoosisi ngokuzilolonga. Ndiye ndambuza uTaDanger ulifumene njani eli gama. Uthi yena uyingozi kwinto yonke, ebhuleni yingozi, kwezemidlalo umbhoxo yingozi, kwiqakamba yingozi, ekuzilolongeni yena isiqu sakhe yingozi. Yonke into ayenzayo usoloko yena yenza ngodlame, yiloo nto abantu basithi yingozi. Ndathi andiyiva le explanation yakho mna TaDanger, but ke I will take your word for it. Andikuva tu. Uye wanomsindo lo bhuti wathi ndicinga mhlawumbi le explanation ithetha ukuthina into kaTaDanger nakwathinthini. Uthi abantu abangoosisi abanintsi abanye ufike bekrobe apha efestileni emveni kwakho bedunyelwe. Uthi akaba mhlawumbi akroba ntoni, mhlawumbi akroba le khaphethi akasandoyifaka emnyama okanye mhlawumbi iziteki zakhe ziorenji. Uthi hayi ndiyazi ngoku sebendikroba mna, ndale nto ikrobisayo mna and ndenzela umjojo mna laa nto mhlawumbi ndenza into rongo. Ndathi hayi TaDanger wenza into rongo, mhlawumbi bathatha ikhaphethi nyhani ke le yakho. Ndiyazi mna TaDanger mna shem. Uyacela uTaDanger abantu abangoosisi baseDimbaza ePolar Park baze apha kweli ziko lakhe lokuzilolonga ndawonye neziphaluka. Uthi noko ayafikeleleka amaxabiso, uzamxela umntu ongusisi ixabiso xa elapha ngaphakathi. Ndingunonyanyo obuzwa nofotyela, ndisePolar Park eDimbaza kweli phondo leMpuma Kapa.